Kaugut siya bayta' sin Nabi. Dayn ha sabab yan, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Taniyu manga tuwan. Di' siya himinang sin unu-unu hinang, pardu iban sunnat, bang wayruun dalil. Di' siya himinang bang bukun awn bayta' sin Qur'an. Bang bukun awn piyanghindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. الثبات على الدليل والحجة. Biya' sin sambahayang. Hangkan siya nagsambahayang, awn parman sin Tuhan. Biya' sin pagpuasa, damikkiyan. In hinang sin bariman wajib, iban sin sunnat, iban sin kaibanan, على الدليل والحجة. Tiyutugan niya, sabab sin awn dalil, iban sin awn biyayta' sin Allahu Ta'ala pa Nabi niya, piyasampay sin Nabi kātu'niyu. Bang mapuas dayn didtu, wala' na duun han in kabayaan sin Tuhan. Kitaa niyu manga tuwan. Parman sin Allahu Ta'ala, ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. In kitab Qur'an yan, amu in 30 juz in taud niya, 114 sura. In ha lawm niya yan, way kabakan mu maghawal-hawal kaw. Way pagduwa-ruwa, basta biyayta' na sin Tuhan. Ayaw kaw magduwa-ruwa. Pataymaa ha atay mu, pataymaa ha akkal mu, pataymaa ha pitu anggawta' baran mu, ampa kita, ampa kaw di' mabutas dayn ha sahaya kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dunya iban ha adlaw akhirat. Taniyu manga tuwan. Ini kawalu. الثبات عند الفتن. Gawgut siya iban tutug siya ha waktu awn pitna. Unu in hati niya? Di' siya kapitnahan sin unu-unu pitna. Di' siya kapitnahan sin, di' siya kapitnahan lingkat, di' siya kapitnahan badju', unu-unu pitna. In maana sin pitna, di' siya dagpakan sin mangi'. Parman sin Allahu Ta'ala, ولا تلقوا أيديكم إلى التهلكة. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا ضرر ولا ضرار. Ayaw niyu tilakbuan in ginhawa-baran niyu pa hinang mangi'. Ayaw niyu hinanga in hinang makasisipug pa Tuhan, iban makasisipug kaniyu. Ayaw niyu hinanga in hinang bang niyu hinang hipagbantug sin tau in mangi'. Misan in karayawan di' da manjari pagbantug. Sabab awn da magsusulat, awn da nagjajaga, awn da nagkikita'. Na in bariman, di' kapitnahan. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in salaggu'-laggu' pitna, mawa' na siya. Mataud pitna sa in salaggu'-laggu'. Tungud pa usug, fitnatun nisa. Tungud pa babai, fitnatur rijal. Tungud pa babai iban usug, fitnatud dunya. Dayn ha sabab yan, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Tampani niyu in kabuhi' niyu di ha dunya ini. Sabab yari salaksa', sagunum saginda in maksiyat, sagunum saginda in haram. Sa' bang mu piyakay in tampan labi na dayn ha Allahu Ta'ala, misan sagunum saginda, misan salaksa', di' da kaw makaibug, di' da kaw umibug, sabab way makaibug. In kaibugan mu, amura in biyayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. فاتقوا النساء, iban in ikausug, palihala' in baran mu, Tabiya' yaun dayng ha hinang mangi', tudju pa babai mangi'. In babai marayaw na, nag-ayad da. Ini kaw isab babai, mumusa marayaw in kabuhi' mu. Ayad kaw ha manga usug mangi'. Dayn ha sabab yan in bariman. الثبات في الدنيا, gawgut sila, iban tutug sila. Di' sila maabi-abi sin pitna, di' sila kugdanan sin pitna, sabab awn taming nila in usug iban sin babai. Yadtu manga anak apu'. In pitna nabahagi' nagduwa. فتنة خاصة. Pitna ha tiyap-tiyap siyulakan. وفتنة العامة, iban pitna ha katiluagan. Unu in pitna khassa? Kiyapitnahan na in ama' ha lawm bay. Kiyapitnahan na in ina' ha lawm bay. Kiyapitnahan na in anak ha lawm bay. Way na paruli sin ama', way na paruli sin ina', way na paruli sin. Pagguwa' niya dayn ha lawm bay, pa katiluagan na, apuan na sin pitna. Taniyu manga tuwan. In bariman usug iban bariman babai. In duwa pitna nasabbut, khassa wal amma, kiyatangkisan nila. Sabab karna' makasi iban malasa kanila in Allahu Ta'ala, in 24 ka jam, awn protection para kanila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Taniyu manga anak apu'. Awla-awla yari na kitaniyu ha salaggu'-laggu' pitna. Rasul sallallahu alayhi wasallam piyataud na in duwaa niya. Ha pitna duwa nasabbut. Unu in duwaa niya? اللهم إني أعوذ بك من فتنة الدجال. Ini kunu' manga tuwan. ومن فتنة القبر. ومن فتنة المحيا وفتنة الممات. Kabuhi' kiyapitnahan, kamatay piyapitnahan, sin patay na siya. In laggu' sin pitna ha masa natu' ini. Buhi' siya, kiyapitnahan, patay siya, kiyapitnahan, nasasakit siya, kiyapitnahan. In bariman usug iban bariman babai kalasahan sin Tuhan di'. Taniyu manga tuwan. Piyataud sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in duwaa niya ha pitna. Fitnatid Dajjal. Pitna sin manga tau putingan. Na mangdungug-dungug in tau, unu yadtu laung in pag-istoryahan niya yadtu. Biya' siya sin manga Subu, unu in puting yadtu, lumamud aku kaniyu magputing. Alla ayaw. In bariman, وإذا مروا باللغو مروا كراما. Apabila siya makalabay ha manga tau tabiya' yaun nagpuputing, parayawun niya in pamanaw-panaw niya. Na unu in pamanaw-panaw niya? Amu in di' siya makarungug, amu in di' siya makahampit, sumagawa' in siya magpahampit sin marayaw. Tura niyu manga tuwan. Na. Ini kasiyam, الثبات عند المصائب. Gawgut sila ha waktu dumatung in musiba, pakadaran. Di' sila imiyan, malas pakarayaw aku ini laung niya. Katan kami ini ha lawm bay ini laung niya, biya' dagbus malas. Nasasakit in ama', nasasakit in ina', nasasakit in apu'. Way sin sin ama', way sin sin apu'. Bukusan malas. Sakali in tau, amu yadtu ini kamung, Malas. Di' sila mamung sin lapal, إنا لله وإنا إليه راجعون. Subay sadja awn mapatay, di' na basahun sin tau in ayat ini ha kaibanan. إنا لله وإنا إليه راجعون. Awn miyatay. Di' na sila makapamung, لا حول ولا قوة إلا بالله. In bariman, amu in pataurun nila. Di' na sila makapamung, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ini kapamung nila, malas pakariyaw kitaniyu ini laung nila. In bariman usug iban bariman babai, di' magpamung sin biya' yadtu. Mayta', tiyantu nila in tū ini. Bang awn dimatung kaymu pa kadalan, ayaw kaw mamung sin pamung ligaw, laung sin bata' bihaun. Ayaw kaw mamung pangkal. Sa' unu in bayta' mu pa Tuhan? إنا لله وإنا إليه راجعون. Ampa mu pakayun in tū sanjata. Unu in tū sanjata yan? صبر على الأوامر. Tatasi tuud in diyaakan kaymu sin Tuhan. Ayaw kaw umabsin ha daakan kaymu sin Tuhan. Mayta', kiyatabangan mu hi Iblis, nanakaw sin karayawan mu. Bukun sa in malaggu' ta kaw tau pa tau. In malaggu' ta kaw, kiyatakawan kaw hi Iblis. Na, in manusiya' kugdanan sin kasusahan, kugdanan sin musiba. Sa' di' tuwan magkarukkaan in bariman, pakayun niya magtuy, صبر على أوامر الله. Tutugan niya in daakan kaniya sin Allahu Ta'ala, di' siya mamung pangkal, mayta' biya' na ini in tiput ku mag-ibadat pa Tuhan, piyararatungan hadja aku kasusahan. Di'. Makuyag sila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hikaruwa, صبر عند الحدود والمحارم. Sabalan nila, di' sila mangliyu lakad dayn ha kabayaan sin Tuhan. Sabalan nila, di' sila tuud magmaksiyat. Tatasan nila da tuud, di' sila magmaksiyat. Di' sila mangliyu lakad dayn ha kabayaan sin Tuhan. Di' nila agarun in napsu nila. Di' nila agarun in shahwat nila. Di' nila agarun in kita' nila. Di' nila agarun in diyungug nila. Di' sila tuud mangibug. Duun sadja sila ha rijiki iyanughara' kanila sin Allahu Ta'ala. Ini katu, صبر على أقدار الله. Bang awn hiparatung kanila sin Tuhan, sabab